Mati. Ya rasa diri aku apabila kita biarkan bakal jadi habis masyarakat kita. Pati siapa yang bakal kita pimpin kalau rakyatnya habis? Iya, Pati Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni. Ada satu petunjuk dari Yang Maha Kuasa, ada suara tanpa ada rupa, supaya rakyat kita yang sehat jangan ape kena penyakit, yang sakit jangan ape gugur. Gada negara kita kudu ditumbal. Pati tobat. Ada petunjuk, ada suara tanpa ada rupa. Jadi maksud Kanjeng Gusti kudu ada yang ditumbal ini di negara kita. Kira-kira berapa ekor kerbau yang kudu ditumbal? Bukan binatang sih. Kali 1000 kambing dah kita mapan modal mangga kekurang. Pan tadi aku bilang bukannya kambing. Habis apa Kanjeng Gusti? Yang kudu ditumbal di negara kita manusia yang paling tua-tuanya di alam pewayangan, namanya depannya S, belakangnya R. Semur. Bukan. Semir. Sanglir. Was. Sanglir batu depannya S, belakangnya R juga bukan itu ti. Acep. Is. Siapa yang nyebut sopel? Oh Aska panjak topeng itu. Ki Lurah Semar Badranaya yang ada di Tegal Karangtumaritis. Minta bisa dipinta secara baik-baik, gak bisa dipinta culik bawa Semar di ini negara kita, hancurkan dia punya Tegal Karangtumaritis. Baiklah Kanjeng Gusti, kalau gitu kaulah permisi, siapkan baca balat sekarang juga kita berangkat ke Tegal Karangtumaritis. Oke Kang, siap siap. Bantu doanya Kanjeng Gusti supaya hasil Semar dibawa hidup atau mati. Kudu ke bawah, pati kudu ke bawah. Misi, misi. Saya tunggu di luar Kang. Saya yang akan memimpin langsung ini pasukan harus ke bawah supaya rakyat kita jangan jadi cilaka. Baik Kanjeng Gusti, baik. Hidup atau mati Semar kudu ke bawah ini ke negara kita, negara Giliwasi. Cara nggak setuju, menggak setuju, habis namanya bawahan mah kudu bagaimana tuh? Kalau menurut pendapat pribadi meniman, negara kita lagi kena musibah karang yang kita buat tumbal Semar. Iya emang Semar mah nggak ada apa-apanya, tapi di belakang Semar. Semar teh orang tua angkat Pandawa. Semar dibuat tumbal pasti meureun anak angkatnya pada ngegrubuk. Kalau kata diri aku mau penyakit atuh bisa jadi 1000, ngan begitu juga namanya juga bawahan mah. Kita nggak nurut ya bagaimana? Hah? Baja Balanda negara giling wesi traju gunung ombak segara ting lenting mungil kumpul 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 kumpul. Siap. Ada yang nyaring bener mas. Itu yang tadi misain daging kambingnya banyak kan. Kata dia, wah ini kambing kesukaan disendok. Ada lagi jengkol, nah jengkol kesukaan disendok. Apa kuat nggak keduman temen-temennya man? Seluruh baja balan udah siap, kapan kira-kira kita berangkat kakang? Hari ini apa Senin udah pindah kita ke rumah Maijo. Siap. Nyaring bener man. Ayo, hari ini juga kita berangkat menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Siapkan keris, tombak, pusaka, panah, golek. Takut nanti ada perlawanan dari pihak luar Ki Lurah Semar Badranaya. Acep ada Acep. Orang kudu yakin pasti. Atur barisan atur atur atur. Kono kamurahan Gusti. Kamaka murah Gusti. Orang mau nyebat hayang mah pamijon kelapa dua anu mana? Bang Mijoy ada Bang. Aturan pamijon kelapa dua kepayunan. Maju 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 maju. Kusi diri pamijon. Dikasih, makasih, makasih. Anu mana? Bapak Ici ada. Bang Mijoy naik terus naik. Aturan kepayunan geningan pamijon kelapa dua kepayunan. Kembang weredong turi pamijon kelapa dua anu mana? Aturan pamijon deui nu bagus. Disusul da buku jauh diteang da buku angka diteang da buku angka. Kumas suling paiti suling teh awit tamia suling teh awit tamia. Kumah kuring kuring teh paiti kelapa dua. Ada apa Ici? Kemana Cipak? Ada tugas dari raja ya. Pak, jajan. Pengen jajan mah. Jajan. Jajan apa emangnya? Jajan aco sama teh otoy. Is. Woi acong, ada woi acong. Alut-alutan baca balad negara Gilingwesi belum diceritakan sampai di Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis Kilurah Semar Badranaya Cepot Dawala juga Nalagareng. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis. Ya anak wa Cepot Dawala ada yang suruh ngumpul, yang suruh ngumpul. Reng dipanggil sama bapak reng. Pot aya Dawala. Jangan aya-aya wae atuh. Lembur siang kursi si gunung meper pasir nolokan genengan apa ona meper pasir nolokan. Tegal gorawang nalana desa Karang Tumaritis. Lengoh ini mah. Padepokan anu matu Lurah Semar Badranaya. Aya naon Pak? Duduk dulu Pot. Mana yang lain? Di tukang Pak aya. Padepokan Pak Icih kelapa dua anu matu. Pak Icih ada. Semar para putra mageningan Pak Icih kelapa dua anu mana bayar laguna. Cepot model gareng Pak Icih kelapa dua anu mana anu mana. Duduk dulu, duduk. Apa kabar bro? Coba ke orang tua manik berak bro. Gaul coy. Duduk, duduk. Oke. Bro, how are you? Fine, please sit down. Alagaring. Oke, thank you. Ladies and gentlemen. My name is Dangdut. Ada dangdut? Ntar kalau udah pagi baru di setel. Saya Udel, Pak, ada apa? Duduk dulu, Del. Jadi emang bapak itu ngejual yang di samping keramat. Emang tanah siapa? Ya jual be tuh, Pak, ada yang beli mah. Duduk, duduk, duduk. Didinya riong mong pona Semar Batu putra Semar Nusatya. Putri ti Sekarumambi putra Semar Nusatya Podin Bantar Kambing ada yang bagus anu mana bekena beliau gawat tapi sering dolanan pakat para Pak Udin Bandar Kambing. Pak Udin Bandar Kambing rame-rame Pak Udin Bandar Kambing. Siapa bangga sini susi bawa sapi sini tujuh pohon gunung jati Pak Om diserang porong Bandar Kembang anu bagus Pak Om rawa sapi anu mana kepayon. Gunung Jati bawa rawa sapi tempat konser gede cilik lanang wadon tua nom bawa rawa sapi diserangan panisam diserangan paromi jalur ingkang sejati bawa rawa sapi bangkonyong poma paromi anu baik. Bang Bijoy masih ada Bang Bijoy. Motor-motor kota Jerapan bawa rawa sapi diserang paromi Arab petang Arab pulang tukang beca paromi terkom di anu bagus Parumi Pedurena paromi terkom Cibitung deui anu bagus kakoyo. Gunung Jati diserangan Pasitun Cikiwul tempat konser gede cilik paromi terkom deui anu bagus Pasitun Cikiwul Bandar Bangun jalan riki kesejati pokoknya paman sama sekeluarga motor-motor kota Jerapan papan rumi Arab wetan pengasihan pun Cikiwul Arab pulang. Pak Heri ada Pak Heri. Apa nurmi diserang Pasitun Cikiwul Bandar Bambu anu mana diserang Pasitun Cikiwul Bandar Bambu kepayung Gunung Jati bawa sapi tempat konser gede cilik Pasitun Cikiwul diserang panarumi anu kager Pasitun Cikiwul jalur riki sejati Pasitun Cikiwul Bandar Bambu. Pak Itut Cikiwul kanggo nyompong Pasitun Cikiwul anu baik. Bagian Pasituan Cikiwul di sana Panarumi yang Telkom deui Pasituan Cikiwul Bandar Bambu bayar lagu Gunung di Pasituan Cikiwul tempat bersebar gede cilik lenawa Papana Sintun Cikiwul serangan Panarumi yang terbuka sejati kanggo nyumponan sanak sekeluarga muter-muter kota Cirebon arep wetan Pasintun arep pulang Pasintun diserang Panarumi yang Telkom deui anu bager Pasintun Cikiwul Bandar Bambu deui Warumi yang Telkom anu bager Gunung Jati Pasintun Cikiwul tempat gosip Pasintun Cikiwul cilik Pasintun Cikiwul lenawa dong Warumi yang Telkom deui jalur Riki yang sejati kanggo nyompongan apa Heri anu bagi muter-muter kota Cirebon apa Heri serana Paroma sumur batu arep wetan arep kulon apa Heri di serana Panona sumur batu kapayun heula Paona di serana Panaheri sumur batu Bandar Hayam bayar laguna Gunung Jati Paona di serana Paheri sumur batu tempat goseba.